Ddawn ni drwyddis di. Byddai stôn yn drymach erbyn hynny, ond dawn ni drwyddi. A fydd fy ngwallt i'n edrych yn dodgy, ond dawn ni drwyddi. Byddai wedi anghofio os ti gael criab ysgidia a fi gwisgo jeans yn teimlo'n od ar y brydiau, ond dawn ni drwyddi. A fyddai wedi anghofio os ti baralel parcio, ryfyr sioron gornal neu bacio lawr long gil yn ddiogel, ond dawn ni drwyddi. A phanau allan i fwyty fy rai mi actio'n naturiol. Ydy bita fo bus a bawd yn anerbyniol mae manna cyhoeddus? Wel, dyna anffodus. Ond dawn ni drwyddi. A phan ddawn ni? Bydd cyffwrdd yn gyffro eto. Ac o'n geiaf gysgu cawn araf ail ddeffro ac estyn ein croeso i dymor gafel dwylo. Bydd blaenau ein bysedd yn dechrau blodeuo ac o bob gwefus bydd dail yn egino. Cawn blannu cusannau a'i gwylio'n blaguro. Ddawn ni drwyddus di, dwi'n addo.